Berapa lu mau pinjam? Ah, gocap berdua. Jadi sarang jigo. Nah. Iya. Tapi biasa. Ini beres. Komisi itu bisa diatur kan? Iya. Ah, Berapa persen? 10%. Jadi 5.000. Oh, kemurahan kan gua ngomongnya lama sama dia. 20. Sekarang begini, gua pinjemin 25, 25, berarti 50. Gua ambil 25, lu 25 berdua. Iya kan? Lalu. Ah, jangan dong. Lah, lu kalau berani ngomong sendiri, jangan nyuruh gua. Ya, lu deh yang ngomong. Nih, Ya makanya nanti gua yang atur. Kita temen udah lama nih. Kita kan boleh dikatakan temen sehidup semati. Iya kan? Iya. Gua hidup, lu juga hidup, lu juga Ah, mati. Wah, kita udah pinjam aja sono. Ya tapi kan bosnya belum ada, belum datang. Ntar kalau Telepon dong. ngomong. Pokoknya soal ngomong jangan ditanya, soal ginian sama gua sama bos percaya. Anak masnya gua. Anak mas, Mas. Perak. Nah, ini baru tembaga. Gigi lu habis. Ya pokoknya begini aja. Urusan pinjam meminjam. Serahin gua. Ah, Ya kan? Gua pinjam sekarang, gantinya besok sama gua. Ah, Iya. Jangan lu minjem sama gua, gantinya sama bos. Jangan. Gua kehilangan. Jadi minjem Gua yang tanggung jawab. Minjem sama bos, ganti sama situ. Ganti sama gua. Ya. Apa segala lalu nanti gua yang atur. Asal bos datang, siap. Iya. Gua yang atur. Iya. Situ ngomong deh. Hah? Situ yang Ngompol. ngomong. Lu ngomong lu macet jadi gua terus-terusin mulu. Iya. Tenang, tenang, tenang. Ntar juga bos nyampe kemari. Erosi soalnya. Hah? Emosi. Jadi ini sebetulnya gua bertanya keperluannya apa sih? Pinjam duit buat apa sih? Makan. Kemana sih, Bang? Aduh sih. Di mana? Nggak tahu. Woi, Oh, di sini ngumpulnya. Cekakak cekikik aja deh, ngapa sih? Heran banget, mending giginya ada. Lihat bos bininya. Ya. Bibirnya kayak belajar. Perasaan gue diomong-omongin. Ini bilangin dia, Nyonya. Ini bilang dia sama saya ini bibirnya maju gitu. Sekali lagi gue pecat lu. Jangan. Enak aja lu sembarangan. Pecat aja Nyonya. Lu jangan ngomong lagi lu. Ngikut-ikut aja, mending ngomong belak lu. Tuh kan, lihat ya. Percis ya, kayak gak beca ya. Gigi, jangan sembarangan lu. Ngomong jok beca kayak gigi lu bener aja. Lihat, lihat. Bos kita. Bos kita kayak lompong sayur ya. Pak, lu marah dong. Masa dikatain lompong sayur diem aja? Buset dah. Ini dia gagu bagaimana sih? Enggak. Pentilnya cocok. Bos. Saya maksudnya gini, Bos. Jadi orang ini yang dua mau bunuh bos. Coba bayangin. Karena dia sirik. Oh. Hah? Bang, abang mau dibunuh sama yang dua. Jangan hi, kepala udah kayak pentol korek juga. Jadi saya harus bertindak apa dengan dia, Bos? Oh. Ini bos gagunya lu kali ini. Lu jadi berdua, gua udah lapor sama bos. Soal duit, Cakep deh. Jadi dia gua jadi bingung ngomongnya nih. Dia mau ngomong. Itu suruh kemari orangnya. Nyonya, nyonya. Kenapa? Nih, nyonya ketemu sama dia kakinya di mana sih? Ini mau wisit. Pakai surat apa? Boleh berebut. Boleh berebut, dia lagi dibawa-bawa anjing. Kayak tulang kebu andil dong. Nah kalau nggak buru-buru saya rebut mah lah kacau. Ya nggak Pak, Bapak lagi saya angkat-angkat tuh. Lo ngomong di bang tahu mesem doang. Tapi duitnya banyak. Enak aja. Mengenai soal gaji saya bulan ini bagaimana bos? Ada penaikan? Oh. Gua kalau bukan bos gua keprek. Komisnya kayak cicak langer ya. Cicak langer. Bos, jadi maksudnya orang dua ini mau tanya, ya kan? Dulu kan bos namanya perbuatan bos, ya betul-betul melanggar, bunuh orang, ya kan? Tapi sekarang duitnya makin banyak ini dari mana usahanya? Dia orang ini mau tanya gitu. Hah. Itu bisa tak apa itu? Tuh. Ngomong dong bang, sedikit-sedikit. Kemarin udah bisa. Gimana sih? Ngomong bener, bisa ngomongnya. Jangan begitu. Masa laki saya ditakut-takutin? Enak aja. Kayak anak-anakannya di lampu merah ya. Sini lu, udah ngomong kagak bener, kata-katain laki gua lampu merah, lampu merah. Sembarang sini. Yang lampu merah mah cuma begini doang, bak-bak. Sini jangan tawa. Pakai belagu sini, sini ngomong. Hah? Sini lu duduk Kenapa aja. harus dia ngatain apa? Ngomong apa tadi? Hah? Ngomong apa? Enggak, ibu bawa anak-anakan sawah. Anak-anak sawah, anak-anak sawah sembarangan aja. Enak punya laki begini. Jadi kalau ngasih makan nggak usah dicolek tangannya. Ambil bongkot bambu, getok bang, makan gitu. Enggak, yang enak bikin kelapa, urap, nih talas. Makin lama makin nyeremen lu ngomongin laki gua mau talas kayak mau kagak kek. Ya, maaf. Emang dia denger? Ya denger gua. Denger juga. Bang, abang denger nggak? Denger itu. Enak aja udah bilang juga. Apa? Apa? Ini mau yang enak tawurin kelapa. Oh, Emang apa? cowok sama sambal. Kira-kira kalau ngatain. Emangnya saya talas Bogor. Tuh bisa ngomong jarang-jarang. Bogor, terus Bogor. Ini sudah begini udah makan air putih nih. Makan air putih sembarangan. Ini maksudnya bagaimana, Bos? Jadi anak buah ini mau bertanya, sebab bos duitnya begitu banyak, Ya. kerja kagak apa kagak, ini dari mana hasilnya? Oh. Dulu saya kan kerja sama. Sama siapa? Sama siapa kerjanya? Sama Ompong. Oh, sama ini. Lu ngaku aja dah. Lah, kagak dulu. Ya saya kasih pinjem buat beli kuda. Terus? Terus pertama bisa bayar. Wah. Yang kedua saya kasih pinjem lagi nggak bisa bayar, kudanya saya ambil. Bener begitu? Jadi dia Lu yang Kenapa gue sih? ngesak lo. Enak aja. Kuku ada 5. Sekarang ini aja. Ya. Yang namanya gajian kan udah waktunya ya. Iya. Ini Bang Gata sini. Tuh, gajian. Saya neber nih. Ya kan saya janji mau nambahin. Nih buat Bang Gata. Nih, Aki, sini. Ngomong lu. Ntar lu belakangan. Antak tontot aja lu. Sini, sini, sini. Nih. Itu gua ganti. Itu gua ganti yang kemarin. Ini ya, biar rajin kerjanya. Iya. Bang Mali sayang sini. Kita gimana kerja bukan kayak kamu jadi kayak anak bangunan. Jangan bilang siapa-siapa. Ih, jadi saya Saya tambahin. masalah gaji jadi saya seolah-olah minta dibuat dulu. Ya enggak apa-apa. Jadi masih saya nih. Ya, masih demi bapak. Abang mah pokoknya saya tambahin lain daripada yang lain. Lain. Lu rasain. Rasain. Di sini kita makan Anak. restoran. Habis ini restoran. Apa yang ada gue yang bayar. Anak mas. Lihat, lihat, lihat. Lihat, lihat. Tuh. Kecil. Makanya kerja tuh harus rajin. Dengan sendiri kalau kerja lain duit nggak usah ditanya, naik sendiri. Oh. Coba lu. Ini. Berarti udah bisa dibaca. Tenaga lo hanya sampai sini. Nah, ini anak emas, lihat dong. Yang namanya anak-anak memang mesti ini, apa, Ini nggak salah kasih. Nah, itu. Oh, no, lihat aja jadi kumpul-kumpul di sini. Nah, ini rasanya gue luntur nih. Kok pada ribut aja? Ini gimana ini? Boleh jadi ribut lah, orang-orang 10 masa ini segini. Apaan sih? Bagaimana sih, kan tadi udah disama Berapa? berapa? Lu coba lihat ya. Lu kan sama-sama merah. Sama, tapi ini merahnya nggak mateng, ono mah mateng. Lah kan sama, ceban-ceban lu bagaimana sih, Li? Nah, Masalah duit saya kira nggak jadi masalah. Yang saya mau tanya, ini bos anak buah tadi duit dari mana, hasil apa yang bisa bos menguasai kan? Nah, Ini itu hasil Bang, bisnis Bang. bunga. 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 Masa nanam kembang di sini? Ini udah ya bodoh nggak sekolah. Maksudnya bisi bunga tuh apa? Bunga itu ya namanya Ah, ah. Oh, jadi minjem. Minjemin uang kepada orang cuman ada anaknya, itu rentenir nggak boleh. Wah, ini mesti diberantas ini. Jangan perbuatan begitu. Nggak boleh. Saya nggak mau kerja lagi kalau caranya begitu. Udah, buang aja duitnya. Tuh, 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 saya nggak mau. Itu dong. Apaan itu? Tolongin saya. Lah. Eh, Lah. gimana sih? Nggak boleh Ngapain? begitu dong. Kerja sama orang rentenir. Ya udah deh, kalau caranya begitu, Bang, jangan rentenir lagi. Kita mesti insaf. Pindah. Oh, Ya nggak boleh begitu. Orang Pokoknya insaf kan begini nggak bos, apa-apa. saya sih bukan nasehatin. Kalau bisa cari rezeki yang halal. Nah, Nah, sekarang gitu. kita pinjemin uang